Hallelujah. O le atua taita ia tātou. Whai maitus pa ia o le atua. Na te taita ia tātou e o lava i lo tātou woti. E le ua le atua tātou lima. Ai au mai le atua lana upu. E te savali ai mai muli ai. Whai mai la tala le apostolo Paulo. Ina sa vavali e tusa ma le vala au. Vala au mai e Keriso ia te otou. E le vala au mai se lotu. Hallelujah. Praise God. Ats so animo oe le tangata o le atua. Tangata o le atua. Te lo taimi ai te tali a Yesu ta oe o tangata o le atua. Na fai umma le atua tangata. Amen. Hallelujah. Ai wa sa unia le atua le awala ave ai oe maona tangata. Ave ai oe matangata e lofa le atua. Fa asili le atua. Fa mua le atua. Te lata sina upule i tuspaya. Ia to mo sa ilil malo le atua malana miotonu. O le ala le winga na mea. O le fa mua le atua, o le ngaluenga le tangata e fai. O launga luenga, o ngaluenga o fai, fa mua le atua. Fai mai fa mua le atua. Ona fua ina mai leo mea ya te oe. Awa tātou te masalsalo. I le atua man folfolanga. E le liu le atua, ona nafi o le so, e o le whavavau, aleluia. Ia tātou tutu i luma na fua li o le atua. Tātou o tangata o tāpena o saunia. E te le atua mo sau whailonga i luma o na fua whamasino Keriso. Le te tu. E whamasino ina oe, pena whawhewheo na i whaongan whaotanga. Whawhewheo na whaatino lo o langa i whaotanga na saunia le atua. Mo oe maumani laulangi atua. E ai a taimi pe ai taute le ano voilele pe iawa tato mai le lotu e le matua tuu iai le loto ma le mawhauwhau. Le ai tu atua lo soifua i le atua. Le whapea atua oe le atua na manuia i leo le whaiwhiau. Mana i el tala a Jesus a whai leo so. O la ua muli a Yesu e whaalong atu la tau o misa pois o la tau sili. Whai mai leo o Yesu o e sili. O tangata nu wese a. Whai mai o e sili e pule. Ai le whape na auto. Whai mai auto a whai e fia sili sesi. O soifo i le a ona. A fia mua, alo e muli. Whai mai leo lantala. E tuli loa pele ma fau. Whai mai lantala. I auto pei o le atali o tangata. E le sau oia ina ia au auna mai ia o tangata. Aina sau e au auna i tangata. Aleluia. O Yesu na. Sa sau e au auna ia tātou. Te ele o vaenga lea i saroa elu. Le atua. Ai mana o e whaiso lato tu. Whai mai leo le atua ia Samuelu. A vei se tupu. A o ia o le atua o le tupu na sa tauna tupu ia Israel. Whai mai le whetalai ngā le atua Samuel. Alo e whai se tupu. A wai le o oena wala tau te ena. Wala tau te ena au. Hallelujah. Ai muli tangata o lalulangi ma ver tangata o lalulangi ma o matai matupu. Wai te ena le atua. Hallelujah. Whamua le atua i o tātou wola. Whamua o ia wana i whamua oe. Hallelujah. Mai awa tātou te popole i mea ai. O vai inu. O mea ana i popole i tangata. O lava. E whaasino mai voile Yesu ia tātou le manulele. E le lulu saito pe alu e whaisangantonga saito. Ai whawhanga ina i la tau e le atua. O nga nuenga la tangata. O le whaamua le atua. Wa e mana o e whaamua oe. E te whiu ai sa ili te le maua le mea nei te mana oe.
e fa mua le atua o iana te au maia mea umai te tātou fia tala tangata leo yop fai mai tala yop na o whaalongo I tala e winga I le atua whaalongo o talinga I le atua ai o ina ua uma maftianga yopu fai mai leo lantala na e fai ua I eilana tusi au le nei ua va ai o mata I ate oi ono sai tinga ono sai se e va ai le na tinga ainga mo oi ono sai awa e le tula fo ina oi e fio mai se taimi o loo ye lava o ia vatasi mtatou ia so e ye taimi au falongo ai I se tangata talofa pe anganga pa I ai a fio mai a te whapa I aina tapo inga nei te ia o mawhawhonga tala Yesu fai mai alofa mai se tasi atia e tausi mai a polo inga e o mai foi ma ua malo tama ma tau tino nofo whātasi fai mai e au winda mai le anganga e iai a te o tau e whawavau le angampa iai a tātou o le mea sili na tāua o lo iloa ia I loa le anganga o le atua le tautoru aina oe tātou e le afio ese alu Yesu le langi o le atau tawhatali le afio mai o Yesu ai whai mai Yesu alu le langi ai au ina mai lesip sosoani tusa leia maia o le anganga o le atua e tupu mai le upumoni e le latu wha o ngasto moenga e latu a ia oe tonu o lo whale e sosoani a oe e lofa ia te oe e lofa I lo loto po a mai ai a whai e te whaamawa lalo loto mai e talia le li o Yesu whaafio lo o langa a wai le fio tonu lo whale alana iai tonu lo whale ina ua fio I lo wanganga amen mea na tato I loa Yanga le aia le ngi mau vevesi mangi me whaia wala I loa la iei le tua whatasi matato. Sau le loa foia. Awa whai tau le fionga pa ia le tua. O tamo whai o te muli ai le fionga pa ia le tua. Wa o I loa nei. E le le tua. E ia le tua. E wha maoni le tua. Ai talia o ia te leta walu fua inisi o e kanso ina lo bolanga. Fai tau do po le atua. Le anga o ia o le kansala. Ai, no fo volele wa ele via fia. E tala noa ia oi. Amen. Praise God. E lofa ia oi.